シアで唯一運行されている寝台列車に乗車しています。今回の動画では朝のグマス駅を経由してジョホールバルにある終点 JB セントラル駅に到着します。Aku nak jual mulai. Saya ni tak minum. Metes eh. Lewat raya dia ni. Giờ udah ada beri kat kamu kau dah lempar. Boleh betul. Kata yang ganti makan ya. Giờ về cũng đi lên đây để mà. Itu mana tu? Dia sebut dia kan dia satu. Lolos tak dulu gitu. Lagi tak. Ini dulu.
Oke, JB Center, JB Center. Oke. Oke, JB Center.次回の動画ではマレーシアとシンガポールの国境を走るシャトル列車をご紹介します。今回もご覧いただきましてありがとうございます。チャンネル登録、高評価をいただけると嬉しいです。このチャンネルではたくさんの動画をご用意していますので、どんな動画があるかだけでもぜひ覗いてみてください。どうぞよろしくお願いいたします。